Chicos, ¿cómo están? Este video no está patrocinado, así que comencemos. En el día de hoy, los Monster Trucks tienen que pasar por esta rampita, por esta rampa, y tienen que competir entre carros versus Monster Trucks. Veamos quién ganará este torneo de titanes. ¡Vamos! Vamos a conocer los primeros participantes. Gunster versus carrito de Hot Wheels original, que no sabemos cómo se llama, pero así lo vamos a nombrar en este video. Comencemos con la primera ronda. El más grande es Hot Wheels. ¡Hola, madre mía! Se fue para el otro lado. Ahora el carrito original de Hot Wheels se fue más lejos. ¡Madre mía! Gunster quedó aquí mismo chocado. Y el Hot Wheels original está justo de frente del tripié. Este muchachito ha ganado y por mucho. O así, sigamos con la siguiente ronda. Aquí vamos. Siguiente carrera. Bigfoot versus Bigfoot Mini. Los modelos de autos, especialmente los carros, no sé cómo se llaman, pero sí lo vamos a nombrar. Por favor, no me demande Hot Wheels por no saberme los nombres, así que bueno, son diferencias creativas, acuérdense. Así voy a poner el modelo de... No, ya saben ustedes. Lo voy a poner un poco más lejos porque los Monster Trucks no se ven así que vamos a ver. Bigfoot. Madre mía, hizo un salto, chocó, pero no llegó a la planta naranja, pero llegó. Ahora Bigfoot Mini no se quedó atrás, pero madre mía, ya se fue para el otro lado. Y los carros obviamente van a ganar. Así que damos chance a los Monster Trucks. Bigfoot quedó aquí parado, pero el otro se quedó hasta allá. Así que Bigfoot se gana el siguiente torneo. Jijijiji. Nivel número 3. Bow Shaker versus el carro sospechoso. Ahora el modelo de dificultad es aún más difícil, porque ahora cada Monster Truck que pase, ahora será otro nivel. Ahora Gunster está justo ahí mismo, esperando hasta que la muerte llegue. Vamos con Bow Shaker, el protagonista de la muerte. Pero nada le sucedió bien, porque Bow Shaker perdió mal. Ahora el juego misterioso obviamente se ganará un punto. Así es, amigos, se ganó el punto. Bow Shaker se troció y se fue para abajo. Y se fue para el otro lado y no tuvo. Mientras que el otro carrito está justo aquí mismo. Así que los carritos vuelven a ganar. Uy. Partida número 4.
lo acomodé para que sea mejor. Así como lo veamos. Siguiente carrera. La dificultad ahora sí volvió a crecer. Ahora 6 Monster Trucks hacen el reto imposible para los Monster Trucks. Veamos quién ganará este reto. Vamos a averiguarlo. Dermo Derly versus carrito clásico con el número 12.